Nyob zoo, nyob zoo sawv ntxov cov niam cov txiv sawv daws. Peb los pw ntawm Moos Cab no ces sawv ntxov no peb tseem mus ua si saum lub roob do hau no. Teb chaws Moos Cab no sawv ntxov tsees mas huab pos niab puag tim tej hauv tsua no xwb. Huab pos nti puag tim cov roob tsua tim no xwb cov phooj cov niam cov txiv sawv daws. Yog thaum ub nej leej twg nyob Moos Cab os, yog leej twg nyob Moos Cab ces sau ntawv rau kuv tus niam tsev wb daim video no. Thaum ub nej leej twg nyob rau Moos Cab, ntev ntev lawm tsis tau rov qab los saib yus teb yus chaw, ho los xauj daim kuv tus niam tsev wb tso tso no cov niam cov txiv sawv daws. Nim no teb chaws Moos Cab ces zoo zoo, tsis zoo li thaum ub. Huab pos niab puag tim tej roob ntawd, koj ho mom xwb yom, tab laj nyob puag nrad lawm yom. Mus tau peb los tab laj puag nrad. Ub, peb caij tsheb hauv deb na, peb niam tuaj ko taw. Tej txiv laus, txiv laus thauj peb. Tab sis peb txiv laus lawv tsis tau los los. Cov tej taw roob tim ko yom. Ua cas koj txiv lub nroog Moos Cab no roob tej zoo nkauj luaj li yom. Lawv lub khiu tsheb no, khiu tsheb ua cas lawv ho tsis kho zoo li. Lawv tab laj pem no lawv twb ua tsis tau zoo thiab koj txiv, lawv tsis kho pua tej zoo a. Nkawd nkag tab laj pob. Pom tsheb pem. Pem hauv ntej no ntse nkawd pom tab laj qhov twg os. Sawv ntxov 6 moo tab tom txog 7 moo na, huab tseem pos niab puag tim tej. Ib pliag zoj no me ntsis tshais no ces kuv tus me txiv tsev peb yuav pais puag saum roob do hau os cov niam cov txiv txhua leej txhua tus nrog peb pais thiab caum caum kuv tus me txiv tsev wb pais ua ke na. Yuav coj cov niam cov txiv nej rov qab mus ncig nroog Moos Cab thiab peb yuav pais nce puag saum roob do hau ua ke. Koj txiv lub tom ko yog dab tsi pas los? A Nub Voos. Lub ntxa Nplog, ntxa huab tais. Lub ntxa huab tais no ntag. Loj ntsis tias tom tej no zoo. Zoo loj tom no puas yog? Tej no loj zoo nkauj tshaj. Roob hav mas zoo nkauj heev lauj cov niam cov txiv. Tej kev tshuav tau koj muab, ntawm no yog choj yog dej xwb yom. Ua cas lawv muaj cov tsev me aiv luaj nyob hauv? Tsis, lawv cov tsev nyob hauv cov qib qib tau. Lub tab laj pem ko thiab. Yog ntawm lub tom kuj tsis tau yog tab laj loj los yog yam. Xyov na. No mas peb tsuas pw lub no. Loj tiag tiag lub tom no yom. No mas npab phav zoo heev lub no. No peb tsuas pw no. Hais tias Phu Xib Xoom no, ces no thiaj ntsuab quav koj tus no. Qhov twg no koj niam twm toj thoom mus. Yog niam mus tau twm no. Lub no yog ntxa huab tais no ntag. Lub a nub xwb pob los yog ntxa no. Mus Hooj ces pais tim no 50 kis lus mev los. Yuav luag deb cuag peb los nrad los yom. No lawv ua chaw loj zoo nkauj tshaj yom. Es txiv laus nkawd lawv peb qab koj los? Tej no mas roob tshuav zoo nkauj tshaj plaws li os cov niam cov txiv txhua leej txhua tus, kho siab zim xwb na. Sab no roob zeb roob tsua zoo nkauj kawg, kev kuj zoo tas zog. Lub nroog no kuj tsis tau loj, nws kuj tsis tau loj npaum cas tab sis mas tej kev los ub no tej zoo nkauj thiab roob hav nyob rau ob sab lub zos los yog hais tias lub nroog no nyob rau hauv nruab nrab yom. Sab no los roob zeb roob tsua zoo nkauj, roob zeb roob tsua sawv siab zoo nkauj. Ho los mus rau sab tim no no los kuj muaj roob zeb roob tsua thiab. Nws muaj cov roob los zoo nkauj tab sis mas tsev nti lawm. Zoo nkauj tshaj plaws li os cov niam cov txiv cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Thiab muaj cov roob zeb roob tsua sawv rau ob peb sab no ces nws zoo zoo nkauj na. Ib pliag zoj noj me ntsis tshais no peb yuav pais rau sab, peb yuav pais ncig rau sab tod, tom cov roob do hau tod mas coj cov niam cov txiv nej nrog peb mus ncig ua ke. Roob tsua ces thiaj txawj zoo nkauj li os, nroog Moos Cab no na, thiaj txawj zoo nkauj kho siab zim xwb. Peb tseem los noj tshais ntawm Moos Cab na, cov niam cov txiv cov phooj ywg txhua leej txhua tus, nrog peb noj tshais. Koj txiv koj noj zaub mov teb chaws Moos Cab pom qab pem Xeev Khuam. Cov laj ko qab kawg li pem. Nkauj ntxawm ces noj pob txha. Qab kawg li. Koj tseem noj kua txob ntxiv thiab. Los txog teb chaws Moos Cab no ces noj mov rov qab qab thooj pem Xeev Khuam ib nyuag noj tau zog yom. Yog koj mam ces rov qab noj tau zog. Txiv laus Tshuab, koj tsis ncav nqaij qaib puag tom no. Noj niam, sib noj. Noj cov nqaij qaib no qab kawg pem. Cov no yog nqaij qaib laj yom. Los na, cov niam cov txiv, cov niam cov txiv cov phooj ywg txhua leej txhua tus los nrog peb noj mov ntawm Moos Cab os. Ntawm tab laj Moos Cab no ces lawv kuj muaj cov nqaij qaib, nws yog nqaij qaib laj no thiab. Cov laj nyuj los nws qab, cov no yog nqaij qaib, nws tsis yog qaib phas na. Cov yuav hais li cas li, nws tsis yog qaib phas ne ces nws kuj qab kawg na. Nej cov niam cov txiv los txog Moos Cab no no los zaub mov kuj qab xis ncauj kawg thiab. Nrog peb noj ua ke os. Nyob rau Moos Cab no ces txias ib yam peb Xeev Khuam, huab cua ces ib yam Xeev Khuam thiab. No, peb noj tshais tiav ces peb tseem npaj los laij nyiaj peb yuav pais ntej yuav hau. Noj tshais tas ces peb nce los saum roob nce pais ua si na, lub ko yuav khaib hoo hias no sav. Hoo hias no, hoo hias mas thaj nyus ne lub ko na. Tuaj cuv npe kom ntawd los? Cov hoo hias phob yom. Lawv cov neeg twb me nyuam ntsuag cov no. Lawv xeem ntawd tas ne koj txiv. Nce pais kiag saum roob hauv los. Tej saum tej no muaj hoob nab thiab. Tej tsoom yeej muaj, tsis muaj ib chim cov neeg muaj paj nyob puag saum roob seb li cas no. Nce, nce seb, zoo nkaus pem Xeev Khuam thiab hav pom khaib yam pem. Teb chaws hav toj hav nqeeb ntsuab xiab li Xeev Khuam xwb. Ib yam nkaus pem. Ib yam li pem tab sis no roob siab lawm. Lawv ntaus ncig. Ub, lawv sau pib no yog. Koj txiv, lawv lub hoob nab koj ntws rau lub pas ntses xwb es. Qab kawg thiab yom. Noj tsis qab, noj ntses qab. Them nyiaj los? Li cas ne, tus no, koj nres koj tus no kuv thov nyiaj. Them nyiaj, them nyiaj no. Them nyiaj qhov no ces nce saum. Kuv pom lawv tuaj them qhov no los saum puag saud sib txiv qev xwb lauj. Tawm pes nraud sab pem tog. Txog chaw them nyiaj ces yuav nce qhov no puag saud. Hmoob tsis xav peb, wb them wb pheej nkawd mas them nkawd ntag. Wb ob leeg xwb. Ob leeg tus me me, ib thawj 15 los. Koj txiv. Hmoob xwb mas. Nce tiag tiag. Nce tiag tiag los. Cov tsev nyob puag saum peb yaj. Tsev tsis muaj zog ces nce tiag tiag li. Mus kev phem, kev phem tiag tiag. Koj puas mus laib na? Nce toj kawg li. Roob saum no puas yog? Peb puas pob zeb thiab no. Ces nws tsis xawb ces kev zoo mas nws tsom qhov no kev phem tag npaum yom. Tej kev zoo no ne. Nce nce toj, nws tsis sawv tag qhov. No twb yog kwj ha li. Nce no mas koj tseem tsis nce qhov no seb puas nce saum laj roob tab yam nce na. Tsis maj mam tav zij no puag tom. Vim lub roob koj hais na. Tej zaum nws yeej xyuas kawg koj txiv, peev xwm kawg no. Nce kawg li yom. Thawj thawj pab hauv lub neej. Ces hav zoov nce zoo kiag pem hav ntseej ib yam pem zos ntag yom. Ib yam pem wb teb chaws wb nce los. Txiv ntseej hav suab no xwb lauj. Siab siab zus lauj. Pom mus cab zuj zus lauj. Pom nrog mus cab. Thiab no Hmoob yom, kuv hais rau koj tias npau tsawg tsawg. Lawv tuaj ib txhia tuaj ntxov ua li. Lawv tuaj saib view ntxov ntxov yom. Lawv tuaj saib huab pw hav no koj txiv. Nrog mus cab no mas pos huab tshaj yom. Toj siab. Hauv Vias mas nws tsis muaj chaw pom li no li. Hauv Vias ne twb tsis muaj roob li, muaj tib roob kub twm ne. Ua cas peb tuaj tuaj dhau cov tsev tom koj lawm? Tsheb ntse ntse no. Txiv laus Choo nkawd tuaj tsis laib los? Tsheb ntse ntse no mus tsis laib. Seb nkawd tseem pais qhov twg. Ub, cov tsheb cav haib haib os. Mus ko taw ko. Puag saud. Puag saum. Ub, roob hav zoo nkauj tiag tiag koj txiv. Yom. Txog ntua saum tej roob siab no cov phooj ywg, teb chaws Moos Cab, cov phooj ywg cov niam cov txiv sawv daws. Huab hav ces tseem ya ya ho toj roob ntsuab xiab zoo nkauj. Cov toj roob uas pem ntsuab xiab no ces zoo nkaus pem Xeev Khuam kiag na. Zoo kiag ib yam teb chaws Xeev Khuam, tsis muaj nroj li, nyom li nyom ntsuab xiab xwb. Peb kuj tuaj txog kiag qhov no lawm, yuav mus nce lub roob siab siab puag pem cov neeg nyob puag saum no. Tsov puag saum no nej saib. Pom kiag lawm ib co twb nyob saum no. Peb yuav nce mus saum no. Xyov phab tsi. Tsib plaub. Nce no puag saud. Kuv puab ntaiv thiab khawb kev yog. Khawb txoj kev tsheb mus no tid mas mus tid vim nce saud. Zoo nkauj kawg nag los puag tid os. Teb chaws no mas huab hav huab mas sawv dawb paug soob soob. Hais ub, cov phooj ywg sawv daws cov niam cov txiv, peb yuav mus nce roob no puag pem kom nto roob no puag pem ces mam mus rau lub siab siab puag sab tid na. Es yuav mus ncig kom txhua coj nej mus ncig kom txhua cov twb tuaj tuaj los thov zam txim ntau hov, cov tsis tau tuaj los thiaj li pom. Cia li cov tsheb hais tas tas no los, cov no mas loj thiab siab tiag tiag, muaj zog khwb no. Khwb no mas loj mas loj tiag tiag, loj mas siab tiag, cov kev phem mus cas los tsis txaus khiav li cov tsheb no. Nce no saud na cov phooj ywg sawv daws, puag pem lub roob no. Cov peb mus nce ua ke. Teb chaws Moos Cab no ces toj roob hauv pes ntsuab xiab, huab pos niab sawv ntxov tsees no mas puag tim tej ko huab pos nti xwb. Ntshe rov qab los kiag rau nram teb chaws lub nroog no ntsuab xiab xwb. Zoo nkauj tshaj plaws. Cov niam cov txiv sawv daws, thaum ub leej twg nyob rau teb chaws Moos Cab no es nej ho ncaim mus ntev ntev nej tsis tau rov qab los los saib saib kuv daim video kuv tso no. Nim no ces nroog loj loj dav dav ho. Tej no ces los ua chaw ncig ua si tag li os. Zoo nkauj kawg cov roob do no mas, do hauv deb tiag tiag, rau puag tim tej kwj ha xwb. Puag nram no lawm. Kuv yuav nce mus puag pem ub thiaj zoo, tsom zoo nkauj rau nej saib na. Cov no ces hav nroj hav pum khab thiab yam pem Xeev Khuam xwb. Teb chaws Xeev Khuam ces zoo kiag li tej no thiab. Puag lub sab puag tim no rau nej saib. Roob hav mas siab zus zoo nkauj zus, siab zus zoo nkauj zus li os. Nyob puag saum no tsom cov puag nram kwj ha rau nej saib os. Qhov twg los qhov zoo nkauj ntsuab xiab xiab xwb. Nyob puag saum no, ub, nroog Moos Cab los loj kawg tiag li thiab. Nyob rau cov vas hav ntsa iab xwb. No muaj ib co, ntshe muaj ib co tsev ntawm ko los puag pem lub vas hav kev liab ploog puag pem os. Ntawm no muaj cov tsev pw ntsuab ntsuab tim no, no mas peb paub, yog peb paub tias saum no muaj chaw pw thiab peb los pw kiag ntawm cov tsev ntsuab ntsuab tim no es sawv ntxov tsees thiaj li pom nim no view zoo nkauj los pom thab mab xaj lossis pom huab pos hav los pos roob zoo nkauj na. Lawv sawv los qab tuaj hauv no, lawv sawv los qab hauv no tuaj. Deb kawg. Tso puag pem cov roob no nej saib cov niam cov txiv sawv daws, pos huab pos tsis khav, kev tsheb ces liab ploog pem no. Dav tiag tiag. Tuaj tsuag. Niam tsev thiab kuv tus ntxhais nkawd tuaj txog no, cov phooj cov ywg sawv daws thiab cov niam cov txiv, Zoo nkauj tshaj plaws li. Nroj tsuag mas ntsuab xiab teb chaws Moos Cab no mas. Tawm plaws saum no ntsia pem nram tej tiaj nrag mas zoo nkauj ntsuab xiab vaj tse los ntsa iab xwb. Ab mos, puas sab koj ab mos? Tsis tau, tshuav deb. Puas sab koj? Puas sab koj ab mos? Tso dej tim no tid. Ab mos los tuaj txog Moos Cab puas sab os? Mus txaus siab siab pub saud tso. Yuav nce qhov no pug saud, zoo nkauj tshaj plaws li. Niaj hlawv teb no. Nce qhov no los puag pem, kom nto pem no ces puag pem lawv nyob pem ces ho nce pem lub roob pem sab tid, kom nto pem saud mas thiaj pom. Zoo nkauj na. Yog kom zoo nkauj tshaj plaws mas pom mas tso ib nyuam nyooj hoom ya, tso ib lub drone ya mas thiaj pom zoo nkauj na. Nto ib qho xwb no. Lub pem tid, lawv nyob puag tid. Nce tiag. Hu ua pom cov pob tsuas mas dawb paug los, ziag los nag, los nag kiag nram nroog Moos Cab no. Ncig hnub no ib pliag xwb ces peb yuav mus tsev no mus Xeev Khuam lawm. Cov niam cov txiv sawv daws, yuav rov qab mus pem lawm, yuav rov qab coj nej mus zov nploos noj ntses pem xwb. Rau lawv ib lub niag ziav nploos noj noj, npaj wb mus xawb nploos noj noj ntawd. Tuaj no tsis tau rov qab mus xauj ntshe noj tag. Nkauj tiag tuaj tsuag. Los nag puag tid os, los nag puag tim qhov dawb paug tim no os. Yog siab zus zoo nkauj zus, siab zus zoo nkauj zus tiag os. Roob hav ces nce siab zus ces pom nroog zus, nce siab zus pom nroog zus xwb. Saib os, nyob saum no ces ntsia kiag rau rov qab mus rau nroog Moos Cab hauv ces nim no los nag dawb paug. Puag tim qhov los los nag puag tim no ces yog tim hauv kev peb yuav mus tsev los cov niam cov txiv sawv daws. Cas muaj ib txoj kev tawm puag tim no, laus txoj koj tawm puag tim no mus rov qab rau tom Looj Ceeb los? Txoj liab puag tim kev. Roob tsua mas dawb paug. Puag pem lub vas hav puag pem koj. Nce koj saud tiag tiag saud. Txoj tid mas mus puag saud lub cov saud los mas nqi saud lub tid os. Seb peb puas mus saum koj, peb tsis mus ces peb mus lub tid. Mus siab tim no mos. Ua kev nyob hauv qab. Kev cov dob dob hauv a. Ua lawv cov kev mus nce roob xav maj du npaum nkaus nyuj cov kab ntag. Lawv tuaj nrad tuaj ne. Cov vias mas zoo nkauj tshaj yog tuaj thaij nkauj nram no. Tsis qab nqa ob lub tog. Muaj hav thuv thiab, muaj ob peb tsob thuv nrad thiab. Zoo nkauj tshaj plaws yom. Yog tias tseem mus nce ntau lub pob tim ntsuab ntsuab puag tim cov huab pos tim thiab mas haj yam zoo. Lub tim cov hav nqeeb tim os. Lub puag tim cov huab dov puag saum lub roob ncov kiag saud. Nyob hauv, koj tuaj ces koj nqa. Nyob hauv dab tsheb. Wb nqa tsam pliag ntuj los nag ces tus thiaj tau kwv tus poj no. Twb nqa ces koj ces nqa koj, koj thiaj tsis ntub. Koj npe xeem xyov koj puas tau tso hauv tsheb li as. Pais tiag tiag tseem ntxov ntxov tsis tau muaj neeg tuaj ncig heev thiab yom. Ntshe lawv yeej ncig tas li, ncig ncig ces ib chaw ces ncig ncig sab tag. Yam nws kuj muaj cov nyob deb tuaj txog thiab. Es tuaj teeb kaus zaum thiab pw kiag saud es kaj ntug es mam saib mas thiaj zoo nkauj. Huab hav pos niab mas. Ua cas lawv tsis nrau kev tsheb kom tuaj txog saum no xwb lauj. Nrau kiag kom txog tiag tiag tuaj taw mas tuaj. Cov koj lub saum lub siab saum no haj yam zoo. Thaij ces koj ua tej video rau tim Moos Cab koj yeej zoo heev os. Huab pos niab. Lub uas hav Moos Cab no loj kawg thiab Soob os. Tsom nroog Moos Cab saib. Tuaj deb mus no, cov nroog loj loj dawb paug tim no. Zoo nkauj mas koj nyob saum no tsom ces zoo nkauj tshaj. Los xauj hu hom lob. Roob hav, roob hav mas ntsuab xiab. Puag thaum ub es, cov niam cov txiv thaum ub lawv nyob rau rab teb chaws Moos Cab na, thaum ntawd teb chaws tej no lawv puas yog tsev ua yom? Thaum ntawd lawv puas yog nyob tej teb chaws rau tej no lawv puas ua tsev tej no? Cov nyob Moos Cab yom. Zoo nkauj tshaj plaws. Tsom qhov no rau puag tim tej qub qab tim ko thiaj zoo nkauj xwb. Saib tej no ces zoo nkauj tiag tiag. Roob hav ntsuab xiab. Yog tuaj ncig no tseem npav rau khau laus tuaj thiab. Koj tuaj txog peb tuaj, koj tod tuaj ces muaj tej qhov phem dhau. Muaj tej qhov tim koj tsis thov nyuj tua los. Lub tid yog tseem muaj lub qhov npoo loj kawg thiab mas yog. Tim no vau hav xwb pob. Qhov sau. Qhov sau. Twb tias kom nej nqa tog tuaj zaum seb nws nqa tog, nqa tog tuaj zaum tiag. Cov roob no twb yog siab lub tid ne. Nyob no os, twb siab khwv lub tid. Tus tej pab twm koj noj na yom. Dov zom zaws. Lam na, yus yau luag hlub yus yom, hlub yus thaiv tuaj pem toj xwb na. Ib ob peb, ib ob peb, ib ob peb. Peb no pem toj pem maj pem tod sab tod. Zoo nkaus nce saum no twb tsis pom cov hav zoo nkauj li hauv peb nres tsheb a. Sab tes sab tod, sab tes sab tod. Thaum muab coj mus tom roob no ua chaw xeeb thawj ces lawv mam kiag tsis pub, lawv ua ub no rau nram tej roob thiaj li zoo nkauj. Lawv kuj qhwv ces nyias tau nyias ub nyias ces nws yuav pauj pauj mus rau ua zoo nkauj. Es tiag twb tsis xav pub lawv cov nyuj cov twm tuaj nce saum no na. Thiaj zoo nkauj a. Lawv cia nyuj twm nce tuaj muab ntsis puab ne. Tab sis cov nyom no zoo nkauj txaus. Cov nyom no ntom. Yog koj yuav wb paj ntawd no mas koj tseem tuaj koj ib pav ib pav taug kev na. Neb tias muaj tus los koj saib koj tias lawv muab koj cov kav koj saib ne. Tshaj plaws li os, txog saum no cov niam cov txiv sawv daws. Nkaus no ces yeej siab heev os. Lub no lub tid nkaus ib yam nkaus xwb. Yog, peb nce ntau plaws lub no lub tid ib yam nkaus ho. Tej no yeej tseem muaj kawg thiab tab sis mas zoo nkauj tshaj cov no. Qhov no mas tsaus ntau lawv ua lub tsev cuab luv xwb. Ua kab quaj lawm pem toj siab xwb koj niam. Cov kab quaj ntxim zaum tom tej twb pom kauv nkag dab li dab li. Kab quaj nkaus twb yuav pom tsiaj. Tauv ho, tauv ko ntxim muaj dav lawm zoo no yom. Neb ntsia kiag lub cov roob muaj twm nyob ces yeej tawv cov tsis lawv tsis pub twm los yom. Nkauj tshaj plaws cov phooj cov ywg, cov txiv sawv daws npaj no tuaj txog kiag Moos Cab lawm. Koj txiv koj sawv koj kuv thaij koj daim duab ho. Taw tes rau nroog Moos Cab ho. Ntsia tid mas. Yog no ib tsam ho. Nkauj tshaj plaws. Ub, tim cov puas hav tim no yog rov qab pais. Yog lam muab nyiaj koj ua cov kev nce cov roob pob tsuas no na. Nyob saum cov roob tsuas no nce tseem zoo nkauj tshaj os. Soob, yog yus nyob teb chaws no yus mam xeem li xi mas maj mam koj yus nce cov roob tsuas no yom. Yog tsis muaj teeb txwv koj yog. Yus mam yuav ib, koj mam khawb txoj kev me kom mus tau ko taw ko taw ces koj mam puab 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 nce rau puag saum cov hauv tsua ko. Muaj txog tab sis mas koj txhob puab, koj txhob puab loj loj, koj puab me me ib theem ib theem kom txog nce mus na. Tsis tas ntau, koj puab me me ces txog twb koj puab ntau koj twb puag saum. Tiag tiag yog koj mus nto puag saum cov saud haj pom zoo nkauj thiab haj pom huab zoo nkauj. Siab kawg. Yog lawv ua koj thiab yaib hauv phav thau vas cia ne, nyob saum cov hauv tsua saum koj mam ya saum koj los poob pog hauv no yom. Los phav thab nam ua yom. Koj los ua nroog nroog loj kiag puag tid. Muaj ib co tsev xa nas puag tim tej no ntshe tshav tshav twm xwb. Puag tim tej no tshav tshav twm. Tsom ne. Zoo nkauj tshaj plaws. Cov niam cov txiv sawv daws npaj no ces coj kiag kuv tus niam tsev thiab wb tus me ntxhais koj peb kuj tuaj txog Moos Cab lawm os. Cas ib pliag xwb Ab Mos lawv niam mus txog Pas Tauv, ib pliag zoj Ab Mos los txog Moos Cab lawm Ab Mos. Txog kiag Moos Cab, peb kuj los ncig Moos Cab no. Zoo nkauj kawg cov niam cov txiv sawv daws. Ua cas tuaj txog Moos Cab los tsis muaj ib tug hluas nkauj Moos Cab li. Teev laib kawg cov no ntshe thaud twm daj daj. Ub, Ab Mos yuav ua si as. Nqa daim hlev tuaj Ab Mos zom saum no ne. Hmoob Moos Cab hnub no hws tsis si lawm. Suav nqa lub kaus ib yam kuv lub kaus nuv ntse na. Tuaj kab saum no muab daim hlev tuaj pua tib si thaum, tej thaum view zoo zoo cua txias zias. Cov tso tsiaj ces txawv. Koj saib yog cov no yog tso ces do tas thiab. Mus doos tuaj, mus doos tuaj, mus doos. Tshuav lub do do me me ncov sab tim no, peb mus nce lub ncov me tim no no cov phooj ywg sawv daws. Pab no tid Maiv Xis, nqa koj tus ab mos ko peb mus lub ntawm hav no tsom tid. Muab kuv nqa yog sab koj los muab kuv ev, muab kuv ev pliag no. Muab kuv ev pliag. Pais lauj. Ua cas av pob zeb liab no zoo nkaus teb chaws Noom Hej xwb. No ces av pem ntag. Av pom khab thiab, nroj pom khab tej no. Twm tseem no no ua cua nplawm ntws xwb, tob tiag tiag yom. Ib tug dej mas zoo nkauj tiag tiag puag hauv. Twm nyob sab tid os, twm tseem noj noj zaub. Siab tiag tiag tos peb tuaj ntev os. Saib twm tseem noj zaub zov tim no. Tus kwj dej hauv no, tus kwj dej hauv no tseem ntws ntws os. Tsob no toj siab thiab muaj tiag. Ua qhov no raug cua tiag tiag yom. Nyob qhov no thiaj raug cua zoo nkauj, yuav mus cab no mas zoo nkauj tiag li os. Kuv tsom kiag lub dav dav no kom pom tag nrho teb chaws mus cab rau nej saib. Huab ces ya zom zaws qab ntug ntsuab xiab. Chaw do du xwb. Yuav pais lub puag tom ntej tom no cov phooj cov ywg sawv daws cov niam cov txiv, ho cov caum peb mus tsom roob tsom hav rau nej saib. Nej cov mus nyob sab ub es nej cov ncig los txog los, kom li ho cov ncig tsis tau los txog los ho saib saib daim video kuv los tsom roob hav Moos Cab, nroog Moos Cab no rau nej ho tau saib os cov niam cov txiv. Kho siab zim xwb no los. Twm puag tid. Ua kwj ha hauv, hav qhov tsov xwb, qhov tsov qhov dej. Cov kev liab ploog tim no ces kev mus pem tej teb puag pem. Tseem muaj ib pab hluas nkauj tim no, pab no yog hluas nkauj Moos Cab os. Saib muaj ib pab hluas nkauj puag tim tej no. Ib pab hluas nkauj tim puag tim no zoo zoo teb thiab. Zoo nkauj tiag tiag. Nram no zoo nkauj tiag tiag yom. Puag tim tej no, soob puag tim tej no ntshe muaj noog los li os. Pab nyob lub tsev ne. Tsom pab hluas nkauj tim nej saib, muaj ib pab hluas nkauj ncig tim no. Ub, ntshe tsom tsis ntev li qhov lawv liab liab. Ub, lub roob tim no tseem siab dua lub peb nyob tim no thiab cov niam cov txiv sawv daws. Muaj ib pab hluas nkauj nce nce puag tim no, peb mus nce tim no. Qhov qub qab pom tas peb tuaj yog qhov puag nram no. Nej twb pom qhov chaw me me puag hauv no. Puag hauv no ces yog qhov peb tuaj no na. Nyob kiag saum siab siab saum no tsom ces pom teb chaws Moos Cab, nroog Moos Cab mas zoo nkauj tshaj. Txoj kev peb mus pem zos Xeev Khuam ces puag tim no, pais puag tim no pais os cov niam cov txiv sawv daws, pais cov vaj hav no pais os. Mas los ntswg os xis, so tus ntswg tau, so tus ntswg tau. Pais peb nce no tid os. Tau saum roob mus ces lawv cov niam txiv, lawv cov niam txiv sib sib hlub tseem los ua tiv tauv na. Saib lawv cov niam txiv sib sib hlub tseem yuav los ua tiv tauv sib ev sib khawm na. Twb tsis Dag nkawd khub nkauj nraug 15 xyoos. Dag nkawd khub nkauj nraug 15 xyoos khiav sab. Khiav ntshe taub hau tuaj thiab haib pom. Khub nkauj nraug 15 xyoos khiav sab tas li os. Saib kawg tus laus. Ua cas tsis laib na? Yog peb. Neb khiav kom nrab ciaj dav dav rub phab xab thiaj zoo nkauj. Tsis laib, ua cas tsis laib? Sib caum ib tug niam es kwv lub kaus ua ntej, tus txiv lawv qab kwv lub kaus khiav thiab. Ne, twb laib no ne. Laib mas cas lawv tsis laib na? Cuag li leej twg tuaj caum neb na los? Koj txiv muab pua nws zaum koj. Muab nws pua zaum, muab nws zaum tom nws pog xub ntiag nws pog puag nws. Niam koj no tuav nws kom av kav liam. Tau pog tau zaum. Nim txhob mob. Twb zoo os. Cov me niam cov, cov niam cov txiv txhua leej txhua tus, nej tias kom peb cov niam txiv tuaj ib khub, ib khub tuaj sib ev sib khawm rau lawv saib rau na. Tij pem no nkawd. pais lauj. Es pais puag tim roob tiag. Koj niag tub twb yuav poob os. Niag tub laus. Kuv tus tub laus nws duav tsis tshua khov, nws ev tsis tshua kuv ces cia kuv ev nws. Tau mas. Koj txiv, wb sim taug kev nram ib qho me me los ho. Tos hnub los tuav xov tooj rau. Koj taug kev los puas haib os? Kuv saib, puas xu siab. Na, taug kev los lauj. Los lauj, los thaj xab xab lauj. Es cas twb thaij tsis laib. Tuaj xav twb tsis thaij os. Twb tsis laib. Laj laib os ne. Zoo tiag koj txiv, koj saib rooj hav seb. Thaij neb ua tsi. Zoo nkauj tshaj li os. Lom zem tiag tiag tuaj saum roob na. Nkawd cas. Niam, nws ua nws si nws tsis quaj. Koj tuav wb kuv ev xwb, koj tuav.